しますね。これ皆さんにお送りしようと思っています。So, welcome everybody. 皆さんようこそ。今日はありがとうございました。突然のゲリラ的ライブじゃなくて、Zoom をやっております。Okay, so welcome everybody for the interview series, interview with multilingual ninja of the magnitude. Number 2, we have a guest of Ronit and Noa, Ronit and Noa from Israel today. 今日は、ロニットさん2人と、ノア、イスラエルからお迎えしています。Yay! So let's begin. Okay, so where do we start? Do you guys want to say something? Just maybe that we are very happy to welcome all the Japanese people to this talk, and we are very grateful for you because we love Japan, we love you, and we are very happy to answer any question, to talk Hebrew, to talk Japanese, and let's see what can we create today together. Great, thank you. この機会をどうもありがとうございますと、そして皆さん入っていただいて本当嬉しく思っています。私たちはすごく日本という国が大好きで、皆さんのことが大好きです。なので何でも聞きたいことがあれば、例えば私たちの国に関してとか言語に関して何でも聞きたいことがあれば聞いてください。ここから何がクリエイトできるでしょうか。Alrighty, Noah, do you want to say something to in the beginning? Can you see the beach? 今ロニットさんがビーチを見せてくれています。No, テルアビブのビーチ。テルアビブのビーチだそうです。So this is テルアビブ港。港なんですね。Port. Yeah. How hot is it there now? Sorry, the weather, the temperature? Yeah, temperature. About 18 Celsius? Yes, yes, 18度ぐらい。摂氏18度ぐらいだそうです。Very warm. Beautiful. Yeah. 見せてください。見せてください。今、海を見せてくれてます。見えますかね、皆さん。スピーカービューにしてもらうと、ここに入っている方の全員の、動画が見えます。今、ロニットさんが海を見せて、ビーチを、港を見せてくれてます。Yeah. So this is a friend, Ronit, that is, and not Ronit, this Ronit, not Ronit, that she has been some years in Japan, so she knows Japanese and also Hebrew, of course. So she'll be switching between those languages. She was very happy to hear that we are doing this call. Yes, yes. OK。いや、ロニットさんは、ここに2人ロニットいるんですけど、今、海を見せてくれている方のロニットさんは、日本にしばらく住んでいたので、日本語が話せます。そしてもちろんヘブライ語も話しますので、ヘブライ語と日本語とスイッチしながら、お話しくださるそうです。Amazing. So I wanted to say before, and my microphone was off, that I'm also very happy to be here, and thank you now for doing this call and this possibility to just interact and know each other. And like I've never been to Japan yet, I know that some of you weren't in Israel yet. So we'd love to bring the spirit of, the energy of Israel to this place as you bring the Japanese energy to this conversation. So we'll be happy to answer any questions or just to talk about a little bit how is it here and how come we have 25 degrees Celsius in the middle of the winter and stuff like that. Yeah. Okay, great. こちらは、ノアさんです。アクセスコンシャスネスのサーティファイドファシリテーターであり通訳者なんですけれども、この機会ありがとうございますと。そして、私はまだ日本に行ったことがない
ので、ここで日本のことを知れたらすごく嬉しいなと思うと同時に、この中にも日本の皆さんの中でイスラエルにまだ来たことのない人がいると思いますので、ぜひこれをなんか国際交流的な、草のね、国際交流的な場にして使っていただけたらと思います。で、なので皆さんから聞きたいこと、何でもありましたら聞いてください。私たちの国のこと。なんで今冬真っ只中なのに25度ぐらいあるのかとか、そういったこともぜひ聞いてもらえたらと思います。OK? Japanese is amazing! 日本語ってすごいいいですねっていうコメントをいただきました。Okay, so like maybe I should start with a little like a simple question, like a basic question that I was curious about for you. Then we can start the we can open up the conversation from there. Yeah. Yeah? ではですね、基本的なこと、どんな言語を喋ってですかとか、いくつぐらい言語を喋るんですかとか、そういうベーシックな質問をまず2人にしてみたいと思います。Okay, so Ronit and Noa, you guys are a translator, and how many languages do you speak? Okay, so I was born in Israel, but my parents were born in Romania, in Europe. So, you know, a lot of people in Israel, their parents came from many, many other places, like from Africa, Morocco, Yemen. People came from all over of Europe and Spain. So my parents came from Romania, and as a little kid, I heard Romanian, and I can speak a little bit of Romanian. And in access classes, when I meet the Romanian people, I love to share and to hear Romanian. So this is first language. If you want to translate, you can do it, and then I'll continue. Okay. じゃあロニットです。ロニットはイスラエルに今住んでいるんですけれども、ルーマニア、ご両親はルーマニア出身なんですね。なので、小さい頃はルーマニア語を喋っていたと。で、そのイスラエルっていう国は、いろんな国からの人が来ているんです。移民と言いますか。なので、アフリカの様々な国とか、ヨーロッパとか、ヨーロッパの各地から、ルーマニアもヨーロッパですので、各地からみんなが来ていると。で、そんな中で、ロニットのご両親もルーマニア。なので、アクセスコンシャスネスのクラスでルーマニアの、人たちもいますので、ルーマニアの音、ルーマニアの言語っていうのをすごく聞くのが好きなんです。Okay, and then? Yes, and then in school we study Arabic. Where I grew up in Haifa, it's a coexisting city where we are Muslims and Druze and Buddhists and Jewish people. And in my school, we studied Hebrew, English, and Arabic. I don't know a lot of Arabic, but since I have a lot of Arab friends, I speak a bit of Arabic. So it's Romanian, English, Arabic, French, and Hebrew. And what would it take for me to learn Japanese? Oh, wow, okay. で、学校ではですね、アラビア語、そして、ヘブライ語、英語を学びました。で、アラビア語はあまり話せないんですけれども、アラビア人の友達がたくさんいるので、少しはわかります。なので、あとは学校で、フランス語も勉強しましたので、ヘブライ語、アラビア語、英語、ルーマニア語、フランス語の6カ国語を話します。で、私が日本語を話せるようになるには何がどうあればいいかしらと言っています。Great! Yeah, and this is Ronit's resume with languages. Mine is more poor. I know Hebrew and I know English, and I speak them quite well and understand them quite well. Other languages, I understand a little bit. I speak the language of energy for many years. And, you know, like Ronit said, everybody in Israel, almost everybody, their families come from many, many places. So we have people from Europe, from the USA, from the Arab countries. So everybody's is a mix-up of something. And my grandparents came from Austria and from Poland. So I'm a mix of those. And I don't speak the languages, and yet I understand a little bit. OK, OK. で、ノアの方はヘブライ語と英語を話します。で、両方とももう流暢に、ネイティブレベルでわかる。
なので他の言語はあんまりなんですけれども、まあ、少しぐらいわかるっていう言語もたくさんあります。というのもさっきノアが言ったみたいにイスラエルっていうのはいろんな国からの人が集まってきているんですね。なのでこうアメリカからの人もいるし、ヨーロッパからの人もいる、でアフリカからの人もいる。で実際私のおじいさんとおばあさんはオーストリアとポーランドから来ているので、そういった言語もポーランド語とオーストリア語、ドイツ語なのかな、もう少しならわかる。でも私は基本的にエンナ人の言語っていうのを喋っていますと言っています。Alright. And you know, I just want to add that also not just the parents and the grandparents of everybody is coming from many places. There are many languages in Israel, not just Hebrew. Not many people know that there are almost all the religions. I mean, yeah, almost all the religions are here. We have Hebrew, Arabic, English, European, many French people that came the last years, Ethiopian people that came in the last 20 years, many Russians that speak mostly Russian and some Hebrew. There are many cultures living in Israel, many religions, I don't know, existing here for many years and even for centuries. So it's like a place that everything is like mixed up and meeting cultures in this land. I see. Okay. なのでこれってあまりたくさんの人が知っていることではないんですけれども、イスラエルっていう国にはヘブライ語だけではなくて、でもちろんその英語喋る人もたくさんいますし、さっきみたいにその誰かのみんなのお父さん世代とかおじいちゃんおばあちゃん世代がやっぱりそのどっか違うとこからみんな来てるんですね。なので文化がものすごいこう入り混じっていると。なのでみんな知らないのは大体ヘブライ語しか喋んないと思ってるけれども、本当は英語も喋るし、フランス語圏からの、移民もたくさんいます。あとはエチオピアの人もたくさんいるし、特にロシア語圏の人からもたくさんいるんですね。なのでそういう意味ではいろんな文化といろんな宗教が割とこう入り混じっている。そんな国、そんな文化でもありますと。Exactly. Exactly. Thank you. And like originally, the reason why I was gonna interview those my friends in Access, I mean multilingual friends, is that I have this group of people who are interested in learning language. And I know many people from Europe or other countries speak not only one or two languages but the multiple languages. So like our question was like, what would it take for us to duplicate the capacity of learning languages? So in that sense, like in Japan, many people only speaking just one language, which is Japanese or Japanese and English, or some people speak Korean, Chinese, as well as Japanese, but mostly, I think a majority of people speak only Japanese. So what would you say? I mean, what's the key to learn the language? And let me translate what I said. ですね。で、そもそもなんで私がこの通訳仲間にインタビューしようかって思ったきっかけが、そもそもその私の外国人の友達、通訳仲間とかだと、私も英語と日本語しか喋れませんけれども、みんなものすぐ5カ国語とか6カ国語とか喋るんですよね。で、それっていうのはヨーロッパの言語は近いっていうのはあるにせよ、それでもそんだけの言語を話せるっていうのはどういうことっていうか、どういうそのコツみたいなのがあるのかなと。で、それがあるとすれば、それが子供の頃にたくさん学んだっていうことだったにせよ、どういうコツとか鍵みたいなものをそういう人たちからちょっと教えてもらえたらどうだろうかって思ったんですね。で、それがあったので、この2人にもそのコツっていうものを聞いてみました。言語を学ぶ上でのコツ、鍵は何でしょうか？ Yeah, so what's the key to learn the language and utilize the language? I would say the first two things that came into my mind is love and necessity.
which are two distractor implants. Like, we are not talking about it in English, in the accent. You can translate that and then I'll continue. で、今これを私が質問したらすぐ私の頭で浮かんだのは愛と必要性っていうことが浮かびました。でも愛と必要性は両方とも実はディストラクターインプラントですよねっていう、そのアクセス用語のディストラクターインプラントってやつですよね。Yes, because like, you know, when you are in love with someone, you want to learn his language. If I'm in love with the Japanese culture, I want to learn the language. Or if I love my grandparents who arrived to Israel and they didn't speak Hebrew, they spoke Romanian, then I want to learn their language to communicate. And necessity is, you know, when someone goes to another country, so that's the two main reasons. But you know, like Arabic, I really speak a little. I don't speak a lot, but I learn it more and more out of friendship because of my friends. You can say it's love, but it's also curiosity. Oh, when it will come back in a minute because yes. Just I don't know why the phone rang, so I was disconnected. So I would say it's love, curiosity, and necessity. I see. OK。で、その愛と必要性と好奇心っていうふうに言ったのは、その愛っていうのは、例えばその誰かのことが、この人のことがすごい好きってなれば、その人の言語を勉強したいと思う。例えばロニットの場合であれば、おじいちゃんおばあちゃんがすごい大好き。でも、おじいちゃんおばあちゃんがイスラエルに来て喋ろうとしても、おじいちゃんおばあちゃんはルーマニア語でしか喋れないので、ヘブライ語では話せないっていうのがあると。なのでそこに愛というものがあればちょっとそのモチベーションも違ってくるっていうのが一つ。あとは必要性っていうのは、例えばどっか自分がある国に住まなくちゃいけなくなって、そしてそこで生活しなくちゃいけなくなると、もうその必然的にその言語を喋んなきゃいけないようになると。でだからそれでこう、学習が加速する。あとは、ロニットはアラビックの友達がたくさんいるアラビア語はあまり話せないんだけれども、なんででもずっと勉強したいと思っていたり関わっているかっていうと、やっぱりその友達がいるっていうのとすごく興味があるから。なので好奇心っていうのも、その愛、必要性、好奇心ってこの3つかなっていうふうに思います。And again, her phone. So I'll go from there. So I would say that two things that came up to my mind is first of all, just, some anchors in the sound. When we know first language, I mean, when we're born, we know the energy. We know the energy, and then we learn the emotional things, connections, and stuff. And then we start to get the first words and the first objects. And then we have one first language. And then everything is connected to that first language. Everything is rational to this, is like in relational to this first language. So if we know that television in one language is televizia, and in English is television, we get the connection, and then we can get the rest of the sentence besides that, okay, around it. So when we learn a new language, we can get the hooks or the anchors just to get, what do I get in this sentence that is reasonable to me? And from that, I get to understand the rest of the sentence, the rest of the language, slowly by words. And the other thing is more wide, is like a musical ear. As I perceive it, you got to be a little bit musical, just to hear the sounds and the accents and the speed and the intensity and the softness of the language, just to know how to approach it. Great, thank you. で、脳の中では2つあって、自分がそうですね、彼女が最初から言ってた時は、私たちが生まれた時っていうのは全てエナジーで
コミュニケーションしていると。で、そこから感情っていうものが芽生え、そこから、自分と、他人とのつながりとか、自分と他のものとのつながりっていうのをこう認識し始め、そして言葉を一つ一つ学び、そしてこう一個の言語っていうものが分かるようになるんですけれども、その言語っていうのが分かるようになった時に、例えばこう全てがつながり、そこのこうリレーションシップみたいな、このつながりっていうところから全て人は言葉を認識するんじゃないかっていうふうに言っています。なのでそういうふうに一つのもう言語っていうものが自分の中で作り出されると、自分が知っている言語と新しく学ぼうとする言語の中、その間にこうフックって彼女は言ったけれども、こう何かつながりがを見つける、つながりを見つけることで、そこをきっかけにしてちょっとこの言語が学びやすくなったり、そこが加速するんじゃないかっていうふうに言っています。例えばどっかの言語で、日本語で言うテレビっていうものがテレビジアだったとすると、英語だったらテレビジョンなので、そこが似ていると、日本語だったらテレビですし、でそこからなんか似てるなっていう似てるものから、そこから広げて、じゃあ、テレビを見るとかっていうセンテンスを覚えていく、勉強していくっていうのが一ついいんじゃないか。そのつながりを見つけること。そしてもう一つは、ミュージカルイヤーっていうふうに言ってましたけれども、その音楽的な感覚、音楽、その音楽、言語の音とか、スピードとか、このアクセントとか、柔らかさとか、そのきつさみたいな、そこの感覚にもっと意識を向けると、言葉っていうふうに思わずに、こう音楽に身を委ねるように言語を学べるようになるんではないかと言っています。Thank you. I really adore how you translate because Yeah. you know I couldn't remember all the things that I said. It's like I'm used to how do you say parallel. Not consequent, like simultaneous. Words. Yes, simultaneous translation. And when I have to do it, like afterwards, I don't remember anything. So you know what? Because like I was taking notes. Oh. なんでそんなに覚えてられんのかっていうふうに言ったんですけど、私これメモ取りながら聞いてたので、だからそれ見ながらちょっと訳していました。Yeah, so like yeah, I'm just curious because to me, Hebrew sounded like somehow Arabic, somehow Russian, somehow French. So the language of Hebrew, what's the how do you say, like a language relative? What's kind of group? What kind of group in Hebrew? ヘブライ語ってどんな系統の言語なのかなと思って、音だけ聞いてるとなんかアラビア語のようにも聞こえるし、フランス語とかロシア語っぽくも聞こえるんだけれども、どんな種類っていうか、どういう系統の言語なのかってちょっと聞いてみました。You know, there's an approach. I'll get it first, Ronit. Okay, there's an approach that says that Hebrew is not like any other language because it was like one of the ancient and first languages. Right. From this language, all other languages, or not all other, but a lot of languages just developed and started to grow. So it is similar to many things. You can even find some words from Hebrew that are in English. There are books about it. And you can find words in Hebrew that are in Arabic. And you can find that in Amharic or whatever. So it's really, and also it's also very renewing. I mean, there were many years that the Hebrew language were spoken, and then it was like just on the Bible, and then only on the beginning or the middle of 18 something, it was revival. And they started to develop it again. So it's always new words and new things that are coming above the Bible-ish language, biblical language, that are very modern, very from other languages. So it is growing all the time.
Okay. Wow, that's so interesting. ヘブライ語っていうのは、いろんな説があるんですけれども、一つの説によると、ものすごいやっぱり古代からの言葉なので、とてもユニークだと。で、元からヘブライ語っていうのがあって、そこからいろんな言語っていうのが生まれたっていう説もあるので、だからそういう意味では、いろんな言語の要素を含んでいるとも言えるかもしれません。で、なので、英語の中でもそのヘブライ語と英語と同じ言葉を使う言葉があったり、アラビア語でも同じ言葉を使うものがあったりするっていうのが一つあります。でも歴史的に見てみると、すごく面白い歴史をたどっていてですね、ヘブライ語っていうのはもともとその聖書の時代の言葉であった。だけれどもしばらく使われなくって、ただ聖書の中の言葉っていう、聖書が書かれた言葉っていうだけの、誰もその言葉を喋んないその書き言葉だけの時代もあって、それでまた1800年代前半にそのリバイバルしてきた。また人々がその言葉を話すようになってきたっていう歴史もあるんですね。なので常に新しい言葉が追加されていたりっていう、そういう性質もあります。Do you have anything to add? Ronit? No, I was just thinking if the people who are watching have any questions for us, or you want to hear some Hebrew, or And I see Rona. Is she from Israel joining us? Yes. Thank you, Rona, joining us. ここは日本人の方だけではなくて、イスラエルからの方も今参加してくれているようです。So, probably people will think that there's only Ronit, Rona names. Names, yeah. That name start with R. Yeah. No, it's a coincidence, Coincidence, okay. 今、ロニットさんが2人入ってきてくれて、ローナも入ってきてくれるので、イスラエルの人の名前は R で始まる名前ばっかなんじゃないかってみんな思うかもしれませんが、これはただの偶然ですっていうふうに言ってます。皆さん、ではいかがでしょうか。ロニットの方から、今これ参加してくださってる方から何か2人に聞きたいことなどありましたら、チャットに打ち込んでいただいても構いませんし、ミュート解除して喋っていただいても構いません。私、訳して聞いてみますが、いかがでしょう。何かありますか？ I just ask them if they have any questions that they can also write on the chat, or they can unmute themselves and ask questions. Yeah. I just add that, probably people know things about Israel from the media, from the internet, from people who were there. I don't know. I wonder, what do you know about Israel, and what do you like to know about Israel? Yeah, that's interesting. Just to be a contribution to that. That's and also great. about Hebrew, of course. Yeah, Hebrew, okay. じゃあ皆さん、どうでしょう。イスラエルに関してとか、メディアとかでニュースとかインターネットで知っていることあるかもしれませんが、皆さんがイスラエルとかヘブライ語に関して知ってることって何かありますか？そして、またどんなことをもっと知ってみたいですか？どうでしょうか？イスラエルといえば、でちなみにですね、ちょっと話しにくいトピックを出しても大丈夫です。私も事前にノアとロニットには言っていて、でそのメディアとかではこの怖いとか危険とか、そういうニュースが流れているから、もしかしたらそういうイメージの人多いかもしれないけど、本当はそうなのかどうなのかっていうところちょっと聞きたいんだよねって言ったら、何でも聞いてっていうふうに言っていたので、I'm just telling them that they can ask anything, because I already asked you some questions that might be hard for some people to ask questions. But since you guys say, I can ask those questions. Yes, there is no question that we didn't hear before. When I was 11, I participated in an international village in Portugal where I met Japanese people, kids, and they asked me if we have camels, if we have electricity, do we live in shelters, because they heard there is a lot of war, and they didn't know that we have a totally peaceful, regular life. I will show you my backyard later. It's quiet, it's peaceful. Most of the times there are conflicts, but most of the times
It's just so beautiful here. So we are welcome any question. Okay, great. Thank you. Did you say it was when you were small in Portugal? Yes, I was 11 years old. 11 years old. Okay. Yes. で、何でも質問してくださいと、質問しちゃいけないことなんてないですよっていうふうに言っていて、ロニートが11歳の時にインターナショナルキャンプみたいなものかな、それにポルトガルに参加したら日本からの子どもたちがもいたんですね。でその子たちからはイスラエルにはラクダはいるのっていうふうに聞かれたりとかで、たくさんその紛争っていうもの、そういうニュースとかで聞く国なので、こういう避難所みたいなところに住んでるのっていうふうに聞かれたんだそうです。なのでそういう質問でも全然構いません。で確かにこう紛争とかテロとかでもあったりするんですけれども、大抵はものすごいこう平和で自然に満ちたそういう場所なんですと。で今ロニットが今お庭に出てお庭を見せてくれるそうです。She's already doing the tour, you know? No, just to show you that olive tree, for one instant, olive tree is a symbol in Israel for peace. So we love olive trees, you know, just, yeah. オリーブの木だそうです。今、オリーブの木っていうのはイスラエルで平和のシンボルになっています。で、ロニットの、バックヤードの、オリーブの木を今撮影してくれています。So we do have camels here, and we have cars, and we have electricity, and we have, you know, Israel is really a modern advanced country. In high tech, there are leading groups here that go all over the world and produce things for all other places. And it's like it's growing here a lot. And you know, there are many people that are in the industry or just in high tech or just in arts, and everything is here like in any other European or Western country. The weather is Mediterranean plus. So it can be like this week, it's quite hot here, and we have like 25, 26 degrees. And the week before that, it was like rainy, crazy rainy. So it's like the Israeli, you know, it's like, it's very dynamic. I see. And I can say also about the Israeli people that are, you know, we are very dynamic as a group of people, if I can say something like that. There are many different people here. And yet they're very creative, very warm, very communicative. Everybody has opinion about everything. So if you're coming to Israel, be ready to get lots of points of view about everything. It's a Jewish thing or Arabic thing or whatever. I see. Okay. で、イスラエルってどういう国なのかっていうところなんですけれども、ラクダはいます。そして車もあります。そして電気もあります。とてもこう、モダンっていうかこう、近代的で、西洋の国とかヨーロッパの国と何ら変わりがありません。そしてテクノロジーもとても発達していて、工業なども発達している。そして気候は地中海性気候。地中海に面していて、中東とヨーロッパの南の方っていうのかな、ギリシャとか辺に近いので、今は今週は25度から20度ぐらいで、先週はすごく雨が降って、いる天気だったんですけれども、天気もものすごくダイナミックだし、その人っていうものもイスラエル人っていうふうにいろんなところからみんな来てるんだけれども、それをまとめてこうだっていうとすれば、すごくみんなダイナミックです。で、クリエイティブだし、あったかくってみんな意見を持ってる。だからイスラエルに来たらたくさんのポイントオブビューをみんながあなたに投げつけるので、それはちょっと準備しといてくださいねっていうふうに言ってました。Yes, you know, when I talked about the hooks in the language, now I understand like third of the language of the words you said. When you said creative, when you said, of course, point of view, I understood it. Yeah. That's true. そうですね。Yeah, because I'm in Italy now, and I sometimes go to gifting and receiving sessions. And they are all Italian, and one or two speaks English, so they can translate. But when they are speaking Italian, I can pick up
some words, especially access words, like when they say, like, I don't know, entity, I can get what they say. And when they say, like, time and space, I can get what they say. So, like, book is really, I think it's a key, and it will be a gateway for you to, learn language easily. で、さっきそのノアが私がその訳している日本語聞いてカタカナの言葉、特にクリエイティブとかポイントビューはもちろんわかるけれども、そういう言葉を聞いていくと、ちょっとこういうこと言ってんだなみたいなのがちょっとずつちょっとは分かったと言っていて、なのでそれがさっきノアが言っていたその言葉と言葉の間のつながりを勉強するっていうか、それを見つけるということ。で、私もイタリアに来ているので、イタリアのギフレシ会なんか行ったりするんですね。ほとんどっていうか全員イタリア人で、英語喋る人は一人いるかいないかぐらいなんですけれども、そうやってやってるとみんなイタリア人が喋っている時にアクセス用語なら分かるみたいなのがやっぱあったりするんですよね。で、なんかエンティティって言っていたりとか、タイムスペースって言ってたり、その辺がなんか知ってるみたいなのがあるので、それが分かるとちょっともっとなんて言ってるか知りたいみたいな、そういう気持ちが起きてくるなっていう話をしてました。And you know, it's really interesting that I thought just when you talk now, I thought about, I wonder what words in Japanese do you have from Access that you can translate? Because we just have, with the translators group here in Israel, we just had a conversation today about, we couldn't find the word for wrongness. Wrongness doesn't have one word in Hebrew, but we do have rightness. I mean, for rightness, we have few words. Really? Everybody's right. Everybody's right. Wow. So I wonder what words of access don't you have in Japanese? I see.Okay, and let me translate. この2人はアクセスの通訳でもあり翻訳も担当しているので、今日ちょうどそのアクセスのそのヘブライ語の通訳翻訳の仲間たちで喋っていたことなんですけれども、アクセスの英語を自分たちの言語に訳せないと、訳しきれない言葉がたくさんあるっていうふうに言っていて、で日本語でも確かにそうなんですね。カタカナのままで残っているのは大体そういうものだったりするんです。でヘブライ語で言うとwrongness、っていう英語で wrong っていうのがダメなこととかいけないことで、それの名詞になってるんですね。なので私が訳すときはダメなこといけないことっていう名詞にしているんですけども、 wrongness っていう言葉の訳がない。なのでちょっと説明しなくちゃいけなかったり、ちょっと作らなきゃいけないっていう。でも逆の wrong の反対の right 正しいで rightness っていう言葉はそれの訳になる言葉はヘブライ語にはたくさんあるんだそうです。というのもみんな正しいって思ってるからっていうふうに言ってたんだけれども、なので日本語でアクセスの言葉で訳しきれないものって何ですかっていう質問なんですが、皆さんの中で、アクセスコンシャスネスされている方がほとんどだと思いますけれど、この言葉の意味よくわかんないっていうのがあれば、ちょっとぜひ教えてもらえたらと思うんですけれども、いかがでしょうか。私が答えちゃうより。アクセスの中のこのカタカナになっている言葉でわかんないとか、この言葉いまいちつかめないみたいなのがあればと思うんですけど、いかがでしょう。チャットの方に書いていただいても構いませんし、ミュート解除してお話しいただいても構いませんが、いかがですか。何かありますか。And I asked those questions, and rather than me answering the word that I can translate, I'm just asking them if there are any words that are hard for them to get, because not all language we can, not all the English words, English access words that we can translate. So yeah. なんかあるかな。なんかありますか。あったらじゃあちょっとチャットにでも入れてみてくださいね。私はそうだな。One word that we don't have exactly is willingness. So in a sentence, we can explain, but the word itself, willingness, doesn't have exactly, it doesn't like directly translate. Interesting. Yeah. It's like, it's always interesting to see the connection between the words that are there or aren't there, and the culture, and about what's common in the culture, right. and what
possible and not possible in that culture. Yeah, definitely. ノアがさっき言っていた、それで私の中で一つ、訳しにくい言葉で思いつくのは、ウィリングネスっていう言葉。ウィリングネスってものすごいたくさん出てくるんですけれども、要は意欲っていう言葉では訳しているんですが、完全に意欲っていうよりも前向きにそう思えるかどうかとか、何々することを厭わないっていう言葉でよくウィリングっていう言葉は訳すんですけれども、なんかいまいちしっくりくる訳が来ないと。もちろんそのウィリングネスっていう言葉を説明することはできるんですけれども、日本語でパチって合う言葉がないっていう意味ではウィリングネスかなというふうに思っていて、でそしたらノアが日本語、その全部の言語そうですけれども、その言葉の中である存在する言葉と存在しない言葉っていうのはやっぱりその国の文化とすごくつながっていて、その国の文化の中で何が可能で何が可能でないっていうところとものすごいつながっているよねっていう話を今していました。Yeah, that's so interesting. And you know what? The funny thing that I found is that in Access, we often say the word different, right? Like, how can you be different today? Or, what can you do different today? That kind of different, the word different. In Japanese, we use like 3 characters. One, hiragana, katakana, and kanji. Kanji is the one the word we use from China. So, and the other one is called katakana. Katakana is the one when we explain that things came from overseas. So like when we say point of view, we use this set of letter called katakana. And the other one is hiragana. So we have 3 types of letters, and hiragana is the one for things from Japan. And another thing from overseas, and the other one from China, basically. So, wow. So when we write the word difference, we use this Chinese character of wrong. So like, of course, like people use it as like, different choice or like different meaning, something different or new or another in that sentence. But we use the word can be used as wrong. So I was very curious, in this culture, some different meaning wrong, maybe, Yeah. Yeah. It's really interesting, because when we use something from another language, we don't use any introduction before that or any labeling. We just put it into our language as it is. It's like, it's embedded in the language. And it's really, I'm smiling because it's really interesting for me to see that when you translate, there's some things that they say in English and it's very short, and we are saying long sentences when we translate. And also when you translate our things, sometimes it's longer than it's in English. And I remember that because when we translate Dane or Gary, sometimes, they're so fast and they're doing the clearings and everything. And sometimes we have more words to say of what they say. So you have to be very quick. Yeah. Just to do all of that, because you have many, many words to say in short time. So how do you deal with that? I mean, in Japanese. Okay, let me there is a question. I see just a moment before you go there, yes. because there is a question in the chat. Yes, I'll read it after I translate what Noah says. So, すみません。だから、ノアが今言って、で、私がその前に言ったのは、日本語で、英語の中で、アクセスで、ディフレントっていう言葉をよく使うんですね。で、それっていうのを私が訳すときはいつも異なるっていうふうに言うんですけれども、日本語だと、ナチュラルな英語、そうそう、私は書き言葉にするときは異なるにするんです。で、喋り言葉で訳すときは違うって訳すんですけど、例えば違う、これまでと違うチョイスとか。
違う可能性とか。でも違うっていうとダメみたいな、これとその違うと同じ漢字を使ったりするので、そういう意味では日本語の中で、カタカナ、ひらがな、漢字ってある中で、その違う、ダメなっていう漢字を使うので、そういう意味では日本文化の中で他の人とは違うとか、これまでとは違うっていうディファレント、ただ異なる、ただ違うっていうのがダメなっていうニュアンスにもしかしたらどっかでなってんのかもみたいな話をしたんですね。で、そのつながりで、ノアが、すごくその言語を置き換えるっていうのはすごく面白い作業で、例えばギャリーとかデンの長いクリアリングっていうか、クリアリングを訳すときで、私たち同時通訳をやるので、ギャリー・デンが喋っているその長さでできるだけ自分たちの言語に訳すことが求められるんだけれども、でもヘブライ語に訳すときに彼らがクリアリングを言い終わる間にもうそこに収まりきらないと、ものすごいたくさんの言葉を使うことになるので、日本語ではどうしてるんだっていうふうに言われたんですけれども、私もスピードを速く言うしかないっていう、それかもしれません。Yeah, like I was thinking what I do for the clearings, but one thing I do is like just speak quickly or what I normally do is like they repeat a few times, right? They repeat the question, the clearing a few times. So when we take turns as a translating, the other one translate. The other one is on, so like we are on the microphone, so we are doing. But the other one who is having a rest, write down, then like put the words in the different order to see what's the most how do you say, what's the most accurate and what's most simple and what's most, the best translation. So that's how we do actually. Yeah. Cool. で日本語ではっていうふうに言われたのでちょっと考えてみたんですけど、私たち大体パートナーで2人入っていたりするので、早く喋るっていうこと以外で言うとマイクを持ってやってる人のもしその休憩している方がクリアリングを訳してちゃんと訳して言葉を入れ替えたりいらない言葉排除したり言葉をどの言葉にするのが一番スッキリするかなっていうのを見たりして書き直したりはしますという。ことを言ってみました。Okay, so what this person say, ちかさんが今書いてくださっているのは、すべてはそう見えるものの逆であり、そう見えるものの逆でないっていうのをどう捉えたらよいですか？ Okay, so what this person wrote here is like, she is wondering how she can take the crazy phrase, everything is opposite of what appears to be and nothing is the opposite of what appears to be. Great. In Hebrew, she wants to hear it in Hebrew? Yeah, and like I think what she meant is it's hard to get what it means. But, okay. Yeah. But can we hear what you said in Hebrew? 今ちょっと話ずれますけど、ヘブライ語でこのアクセスのクレイジーフレーズを何て言うかってちょっと聞いてみたいと思います。Yeah, can you say that crazy phrase in Hebrew? Yes, of course. Maybe it will be easier for you guys to understand it in Hebrew because it's energy. Sometimes when we try to understand the words, we miss the meaning. But maybe if she can get it in Hebrew now. Yeah, exactly. ではですね、今ヘブライ語でこのすべては目に見えるものの逆であり、そう見えるものの逆は何もないっていうのをヘブライ語で言ってくれるので、で今ロニットが言ったのはヘブライ語ですべてエナジーなので、言葉をこの日本語を理解しようとするとわからないけれども、ヘブライ語でちょっとリラックスして聞いてみると何か違うかもしれないっていうふうに言っていますので、皆さんちょっとじゃあリラックスしてヘブライ語で聞いてみてください。Okay, so I will say it and then Noah will say it because maybe we do in different energy. So, cool. הכל הוא ההפך ממה שהוא נראה, שום דבר הוא ההפך ממה שהוא נראה. הכל הוא ההפך ממה שהוא נראה, ושום דבר הוא ההפך ממה שהוא נראה. הכל הוא ההפך ממה שהוא נראה, שום דבר הוא ההפך ממה שהוא נראה. Sounds like Japanese. Yeah. 日本語っぽい。Yeah, it's like when I hear only the sounds, it's like
it really sounds like Japanese. Yeah. So, なんとかしましょうかみたいな。Yeah. Yes, it's like, הכל הוא ההפך ממה שהוא נראה, ושום דבר הוא ההפך ממה שהוא נראה. That's correct. And you know, there's one sentence from the religious origins in Hebrew that has the same meaning, but it's just 2 words. So it's like, I'll teach you now. It's called Ifcha Mistabra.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  Right, Ronit? Am I right or inventing something? Yes, Ifcha Mistabra. Is that sometimes we think or something seems to be something, but it's actually the opposite, because our points of view cannot perceive the opposite of what it is. I see. で、このすべてはそう見えるもの逆であり、そう見えるもの逆は何もないっていう意味のヘブライ語の言葉があって、それは2つの言葉、2語でできているそうなんですね。で、それがさっき、ノアとロニットがさっき言ってくれたものなんですけれども、というのも、こう見える、何か見えるものがある。でも、それがそうじゃないっていうふうに言ってる。その意味は、というのも私たちはポイントオブビューがあるから、そのものをあるがままでなかなか見れないんだよっていうふうに言っている。だそうです。And I think, what other questions do you want to hear in Hebrew? What is curious for you? The one I wanted to hear in Hebrew? Yes. I just wanted to teach. I just want you guys to teach us the question that we can, like, very simple and short question in Hebrew that we can ask, like, how does it get any better? Maybe that's a long one, but it's possible. Because you know what? で、今ね、そのヘブライ語の問いかけっていうのを教えてくださいっていうふうに言ってるんです。っていうのはこれとちょっとさっきの話と近くって、日本語で問いかけすると、していると思うんですけど、でもそれはそれでいいんだけれども、たまに日本語で問いかけすると、その答えを探そうとしてしまって、頭で考えてしまうことがあるので、なのでじゃあ逆に、外国語でやってみたら、全然その理解しないような言葉で、例えばさっきのそのミュージカルイヤーっていう話がありましたけど、こう音を楽しむつもりでその問いかけをしてみたらどうだろうっていうのもあったので、ヘブライ語でちょっと短くてシンプルで私たちがこう口に出して言えるようなのを聞いてみたいと思いました。The reason why I wanted to ask the question in Hebrew is because I was doing this group facilitation with people who are interested in learning language, and what we found in that group is that when we ask questions in different languages, some people say it's easier for her to be the energy of question, because like if we ask question in Japanese, well, sometimes we try to find the answer, or sometimes we try to get the conclusion and to find the right answer. So like we go up to the head quite often. But if we say it in the language that we don't understand at all, maybe we can just be the energy and we can just enjoy the sound and the rhythm and the accent. Then, we can just keep asking and, seek for the possibilities. So in that sense, let's practice. I say let's go for it. So what else is possible? You say, じゃあ他にどんな可能性がעוד אפשרי. מה עוד אפשרי. Yes. מה עוד אפשרי. Yes. מה עוד אפשרי. You put the dot like on the מה עוד אפשרי. Yes. מה עוד אפשרי. מה is what. עוד is more. So like else. What else is possible? מה עוד more. אפשרי. Possible. אפשר is possible. אפשרי. Yes, אפשרי. Let's all try it. And let's sense the energy of it. מה עוד אפשרי. מה עוד אפשרי. אפשרי. Yeah, because you know the Hebrew words and the Hebrew letters have energy, lots of energy.
So like the letter Hey, the end of Ma is opening channels. Okay, it looks like like a tube. H, Ha. So Ma, when you say Ma, you also open the channels. Okay, Ma od אפשרי. Ma od efshari. Yeah. And you know, when you say a different language, sometimes the emphasis, the where you put like the weight of the sentence is changing the meaning. Oh, yeah. Like in English, the accent is like the emphasis is on certain words, and in Hebrew is on other words. And so that's why Ronit told you just to say ma'od efshari, not ma'od efshari, ma'od efshari, but ma'od efshari. I see. I got what you meant. Because in Japanese, we don't have much much accent. Like Japanese language is quite flat. Really? Yeah. So how do you get between question and a saying and a conclusion? That's the same as in English. Like when we ask, that sentence goes up. Oh. And that's the same thing. Up and down. Yeah, up and down. That's the same. But mostly, we don't have that. Yeah. So Hebrew is really a lot of lot of accents in the middle of the sentence. I see. So that's why some people experience it like a cut up a little bit, like hard a little bit as a language. It's not flowing and singing. It's like it's not Italian. Okay, I see. It's like ma od efshari. It's like like that. Okay. 今ね、ノアが言っていたのは、そのヘブライ語ってものすごいアクセントの強い言語なんだそうです。で、日本語はどっちかっていうと、平坦なあんまりアクセントのない、アクセントって強弱ですね。ストレスのない、ストレスをかけることのない言語だっていうふうに言われているんです。なので、you know what, like let me say ma'od efshari in Japanese way. Like maybe in Japanese accent. That can be ma'od efshari. So, you know what, there's no accent. I mean, no stress. It's pretty flat. Ma'od efshari? Yeah. Cool. Yeah, pretty flat. Yeah. なので、さっき他にどんな可能性かっていうののヘブライ語は、マオードエフシャリーっていうふうにアクセントを最後に入れてねっていうふうに言ったのは、それをアクセント入れずに言うと、それとは違う言葉に聞こえたりするからなんだそうです。なので今ちょっと私がやってみたのは日本語っぽく発音するこの他にどんな可能性がっていうヘブライ語を言ってみたんですけれども、であとその And I wrote now in the chat ma'od efshari in Hebrew, and I don't know if you know, but we write Hebrew from the right to left, not like English. Okay. From right to left. That's why the question mark is in the left side. In the in the left. Yeah, so if you want to see how it looks, you can go into the chat now. So ma is the one in the very right. Yeah. Yes. Ma od efshari. Do you want to practice interesting point of view? Because it's nice to say that. Yeah, let me translate what you said. で、さっきロニットがヘブライ語っていうのは右から左に書くんですね。英語だとアルファベット、左から右ですね。なので今チャットのところに上げてくれたんですけれども、このヘブライ語で一番最初にびっくりマークがついているのは、それは文の一番最後だからなんです。なので、マオデエフシャリーっていうふうに書いてくれたんだけれども、でそのマっていうのはこういう文字を使ってとてもこのエナジーにあふれた言語なんですよ、ヘブライ語っていうのは。で、その一番最初のマっていうのは天に開くみたいなそういう意味があるそうです。なのでそのイメージも含めながら他にどんな可能性がっていうふうにやってもらうといいかもしれません。で次にDid you say interesting point of view? Yes, interesting point of view because it's funny. Yeah, I think for you it will be funny. Yes. で、面白いものの見方だなっていうのが面白いので、ちょっとそれを教えてくれるそうです。Yes, please.
I will say it all together and then I will say it word by word. Okay. We say, נקודת מבט מעניינת, נקודת מבט מעניינת, נקודת מבט מעניינת. Now, word by word. נקודת is point. We Okay. start from the other side. So, נקודת, נקודת, נקודת. מבט, מבט is point or view. מבט is view. Yeah? מבט. נקודת, מבט, מבט. מעניינת. מעניינת. Yes, you sound Israeli now. נקודת מבט מעניינת. נקודה מבט מעניינת. Yes, נקודת מבט מעניינת. It's the T in the end. נקודת מבט מעניינת. מעניינת. Yes, here is Bianca, Bianca's sister. here. Biancaも来てくれる。נקודת מבט מעניינת. נקודת מבט מעניינת. נקודת מבט מעניינת. Yes, so when people say, okay, so how do you live in Israel? It's a scary place. We say, נקודת מבט מעניינת. When you say, oh, how do you write from right to left? How do you do that? We say, נקודת מבט מעניינת. And when people say, oh, no, but they're only Jewish people in Israel, or I don't know, it's like, what? How come Dane comes to Israel again? So we say נקודת מבט מעניינת.これは、Hey, Bianca, it means interesting point of view. נקודת מבט, what was that? מעניינת. מעניינת. Yes. No, please repeat that. נקודת. You can do it. נקודת. נקודת מבט. מבט מעניינת. מעניינת. Fartebune. Do you know that Bianca and I speak Romanian? Because she's from Romania. So sometimes we speak Romanian also. Maybe So you say- can say in Romanian also. Yeah, say it. じゃあ今、ビアンカはルーマニア語も話すので、そしてロニットもルーマニア語も話す。ルーマニア語 Vrei să spune românește acum? Spune. Eu. How do you say that? Can you say it again? In Romanian? Interesant punct de vedere. Interesant. Interesant punct de vedere. Punct de vedere. De vedere? De vedere is? Vedere is, so, interesant is interesting. Punct, point. De, of. Oh, View. So, vedere. interesant punct de vedere. De vedere. Interessant punct de de Nice. I like vedere. いいですね。ルーマニア語はちょっと英語に近いですね。Interesting point of view っていうのが Interessant punct de vedere. Something like that. It's a bit closer to English. Huh? Yes. A bit. Okay. Just a little bit. Yes, yes. Wow. Then the Japanese goes 面白い。 Omoshiroi. ものの That's all? Mono no. 見方だな。 Mikatadana. Yeah, I mean that's an interesting point of view. So 面白い means interesting, and ものの means things, and 見方だな is 見方 is like a viewpoint. That is. So yeah, 見方だな。面白いものの見方だな。面白いものの見方だな。Oh. Beautiful. Do you know that I forgot to say that Israeli people are obsessed with Japanese food? We have so many Japanese restaurants, and there is a community of, their name is the Makoya. It's Japanese people who are in love with Israel, and they come, lots of them, every year to Israel just to visit the Jordan River, the holy places. They are, for some reason, I know why, but they're in love with Israel. So we see a lot of Japanese people
and beautiful and so amazing Japanese restaurants. Really? Oh, wow. イスラエルには、日本食レストランがすごくたくさんあるんだそうです。そしてイスラエル人の人はすごい日本食が大好きなんだそうです。で、年に何回かそのイスラエルのことが大好きな日本人の人たちグループがやってきてっていうそういうグループがあるんだそうです。で、そういう人たちはこう聖地を巡ったりってするんだけれども、でその人たちがよく行くレストランみたいなところもあって、日本食はなんか有名だそうです。Wow, we didn't know that. Yeah, so and you know there are lots of. Oh, sorry. No, I was just wondering. You guys eat raw fish? 刺身食べますかって聞いてみました。Sometimes. Yeah. I don't. Oh, you don't? I do. Depending on people, I guess. Yeah. Yes. じゃあ人によるみたい。ロニットは生魚食べない。で、ノアは時に食べると言っていました。You know, there are lots of fish in Israel. I mean, we live on the seaside. Most of Israel has a shore, a beach side. Yeah. So from south till the north, we have like seaside, and beaches, really, really lovely ones. A beautiful place indeed. And it's amazing in the summer, and there used to be a lot of fish, you know, all the seas now are a little bit not what they used to be in all over the world, and yet there's a lot of local food, and the local food is really, really, really good, and people from abroad really love it because it has so many things in it, many cultures combined together, like fusion kitchens, or just so much variety of foods from all over the world, because there are really people from all over the world here that are living here, or just get inspiration from all over the world. Wow. で、イスラエルっていう国は海岸沿いに大体面しているので、南から北まですごくこう、シーフードもたくさんあると。そして先ほども最初の方に言ったようにこう文化が入り混じっているので、その食事っていうのもフュージョンみたいになっていて、たくさんのいろんなものが混ざっているっていうか、すごくこういろんな国の美味しいもの、美味しい文化みたいなのがこう混ざり合ってって、とても美味しいレストランがたくさんあって、世界中からの観光客を喜ばせているそうです。Yeah, and mostly, you know, it's a beautiful land. We have like snow in the north sometimes, once a year when we are lucky, and we have lots of landscape, and lots of seasides and mountains, and really, really beautiful people. Really different from Japanese landscape, which is, I heard it's beautiful. It's a lot of mountain. 70%, I guess, is a mountain. Yeah, and also, you know, lots of sea around. So I wonder, I know you know it and we know it. I don't know if people here know it or remember it, that in April, Dane is coming to Israel to do here the ESB class, and then just a week after he comes to Japan. Yes. That close? Yeah, that close, back to back. Wow, amazing. So how do you say ESB in Japanese, and we can tell you how we say it in Hebrew? You mean ESB, the name of the class? Yeah. Like energetic synthesis of being. We say that in oh, sorry, Ronit, I mute you. Unmute yourself when you can speak. So we said energetic synthesis of being. And ESB. But it's not in Japanese. Not in Japanese. So like we just say it in the Japanese way. So how do you say energy in Japanese? Yeah, we say energy or energy. Yeah, energy or energy. Energy, I love the word. Energy. Beautiful. Yeah. We say energia. Energia in Hebrew. And energia in Italiano. で、イタリア語だとエネルギアで、in Hebrew Energia. Energia だそうです。Energia. It sounds also like Latin or something. いやちょっとラテン言語みたいに聞こえますね。Yeah, so we say
סינתזה אנרגטית של ההוויה. This is ESB. של ההוויה. Yeah, הוויה is being. הוויה. being, energetic synthesis of being なので、can you say that again in Hebrew? Oh, it's a complicated one, even for Hebrew people, you know. Yeah. So, סינתזה. סינתזה. אנרגטית. אנרגטית. של. של. ההוויה. ההוויה. Yeah. Shell is of something and Havaya is being. Oh, I see. And Havaya, again, I don't know how to do it. If I would like to write it, I will write it in the chat. Havaya, you write again the hey, ha, which is the tube. You write va, which is just, it looks like this. Hava, ya is a little one, and again ha. So hey is the tube that connects here from down to up. Vav, hava, it's connecting the spiritual and earth. Wow. So double vav. Yud is the name of God, short name of God, and again ha. So when you say being, havaya, it's also in the words. It has the meaning. In Kabbalah, I don't know if you know Kabbalah, but yeah, I've heard Kabbalah. Yeah. Yes. で、being っていうその存在っていう being っていう言葉はヘブライ語でハバヤっていうふうに言うらしいんだそうですけれど、それをこうスペルにして書いたときにさっきのマーと一緒でこう天につながるとそのこうチューブ筒かな筒みたいなものが天につながるっていうふうな意味のある、文字。で、その次に出てくるハバヤのこの真ん中に出てくるこうまっすぐにこのなっている文字がその天と地をつなぐっていう風な意味なんだそうです。なのでそのビーイングって存在っていう言葉っていうのが天につながり天と地とつなぐ天と地をつなぐっていう風な意味だそうです。今ロニット書いてくれました。ビーイングハバヤ。Yeah, because the way it looks in Hebrew, it has an energetic meanings. That's what the Kabbalah says. Every letter, every letter has its energy. Wow. So it's not in coincidence. Then Havaya, and the way it looks with the connections, I see. is a being. Yeah. Because when you are connected, you are in your being. See, yes. でなのでそのヘブライカバラとかでよく聞くと思いますけどカバラの中ではこの、ハバヤっていうこの言葉とこの文字ですねこれが、その天につながるそして天と地とつなぐっていうのがその存在という意味になっているのはこれは偶然じゃないというふうに言われているそうです。というのもその天と地とこう全部つながった状態でいる時があなたがあなたでいれる時でもあるからと。いうふうに言っていました。And actually, we have one question written here. 一つご質問いただいていました。You、あなたっていう意味は日本語ではいろいろありますね。あなたって言ったり、あんたって言ったり、お前って言ったりでいろいろありますけれど、他の国はどうなんでしょうかと。Okay, so the question we have is like the translation of you. Like in Japanese, we have so many variations. Like when you look up some people and when you say it to your friends or when you look down or depending on the dialect of the area, we have so many ways of saying you. But how is it in Hebrew and Romanian? So I'll say Hebrew and you say Romanian, Ronit? Yeah? Bianca will say Romanian. Okay, I was exaggerating. Okay. So I'll start with Hebrew. There are two forms. I mean, in Hebrew, you is... it's the same we don't have many dialects here. I mean, it's a small place. So it's the same language from north to south, mostly. It just depends if it's a female, male, or single or plural. I mean, many people or one person. So it can be also it's different in Hebrew when it's only one person or many people. Okay. Let's demonstrate it. Yeah. When you say for a woman, at. You say at. At. 女の人に言うときは at だそうです。at. あなた。At beautiful.
You are beautiful. Beautiful. Yeah. When you say to a boy, if you come to Israel and you see like this cute Israeli man and you want to see if he's single, so you ask him, "Ata panui?" Ata. You. Ata panui? Are you available? Like, are you free? Are you single? I'm teaching the most important and useful words that they should know. Yeah, you're getting them in trouble already. 男の人に言うときはあっただそうです。なので、今ロニットが教えてくれたのは、ヘブライ語で、かっこいい素敵な男性を見たときに、あなた、彼女いないのって、あなた独り身っていうふうに聞くのが、What was the あったパヌイって言うと、yeah. あなた彼女いないっていう意味だそうです。Also, when you take a taxi, you ask Ata panui. Exactly. Yes. Okay, are you available? あとはタクシーを呼ぶときで、タクシーで今空いてるって、今お客さんいないから乗れますかっていう意味での、あなた空いてるっていうのがアタパヌイでいける。I can get a taxi and man in Israel now. Yes. And then if you want to say to several people then you say atem with m in the end, atem. Atem. Now if you want to be really, really like on the point, then for women you say aten with n in the end, aten. But usually we say atem for men and women, atem. なので男性か女性か単数1人か複数かによって言い方が変わる。ちょっと英語に似てますね。なので複数だったらatem and atem for women, aten babait or atem babait. Bait is home. So are you at home now? Atem babait? Aten babait. But it sounds the same, atem. Okay. So it's either like a singular or plural. Yeah, you'll say atem. If a kid will say aten, people will look at him as what's going on with him. Like, why is he talking such a high language? Just say atem. Atem. Yeah. I see. という違いがあるそうです。And Romanian is how is it like you? How many varieties do you have? No, in Romanian it's much more, well, it depends. It can be simpler, like, because we have just one for singular and one for plural. So singular is as in Italian, so tu. Yeah. And a plural, the same thing, voi. Oh, boy, I think, okay. But I know. I don't use it at the beginning. Mostly you can see from the verb, like from the conjugation of the verb. Yeah. Oh, okay. Let's say you ask someone, "Are you eating?" You ask him, "Mănânci?" So Mănânci? Yeah, mănânci. So it's just the verb. Oh, wow, interesting. Just like it's like you don't say you're eating or are you eating. You just say eating. Mănânci? But the eating has a variety, right? Like it depends on you or him. Okay, cool. And from the verb, you see the person and when that person is eating now. Oh, I see. Okay, cool. And Wow. the same for plural. I see. ルーマニア語も単数か複数かで基本形はそうなんですけれども、イタリア語もそうなんですけれども、主語を外すんですね。動詞、例えば、日本語だったら食べるだったら全部私が食べるもあなたが食べるも彼が食べる全部一緒の食べるですけれども、イタリア語もルーマニア語も主語が何かによってその食べるっていうのがちょっとずつ変形するんですね。なのでその食べるっていう言葉を言えばその主語が何か分かる。あなたなのか、あなたなのか彼なのか私なのかが分かると。っていうことだそうです。It's so interesting because like in Japanese word, the verb doesn't change. It's all the same.
that's why I'm so struggling in remembering Italian verbs. But that's the difference. It's interesting. 日本語だと変わんないので、今私がイタリア語の動詞の活用で苦労しているのはそれを覚えなきゃいけないところなんですけれども。Interesting. Thank you. Yes. Yeah, so like it works in different languages. Yes. It's beautiful. Yeah, 本当に言語によって全然違うのが面白いところですね。Yes, yes, yes. And そうそう、一つ、I forgot to translate about the ESB, the rest of the ESB thing that Noah was talking. So, ESB, Energetic Synthesis of Being っていう話をさっきしていたのは、日本の東京で4月末にデーンがやってきて ESB のクラスをやるんですけど、ちょうどその1週間前にテルアビブ、イスラエルのテルアビブで ESB をやるんですね。なのでデーンは、イスラエルでやってから日本に来るっていうその流れになってるんですけれども、日本からももし興味が、イスラエルちょっと行ってみたいなっていう興味が湧いた人がいたらぜひ。You guys are hosts, Ronit and Noa? Yes, okay. We are host and also Lizzie who translated the advanced body class. She's host, and Orna, Marom, and Mati. We are 5 hosts. Oh, there are 5. We're 5 hosts, and 3 of us, Ronit, I, and Lizzie, are translating the whole class, the all ESB class to Hebrew. Okay. Oh, cool. I translated Dane a year and a half ago when he was first time in Israel with the Being You class, 3.5 days. So it was the first time I did a live translation for Dane when he was in Israel, and it didn't change my life at all. Because I was there, and since then I just didn't stop translating and going to all those countries with all those languages, and like 7 or 8 times since every year, like going and translating. And it was really amazing, just to see the change that is possible when Dane is meeting a culture or people that, from a place that he hasn't been there yet. And much is opening. You must know that also when from his visits in Japan. So it was letter translation. Yeah, sorry. ごめんね、喋り続けてごめんねって言ってます。そうそう、どっから話したらいいんだっけ。Being You のクラスが、今回そのイスラエルで、ESB をやるんですけれども、その1年、そうそう、でこの2人がホストだと。でそしてノアは1.5年。1年半前って言ったかなに初めてイスラエルで Being You のクラスがあった時に通訳をしていて、その時初めて通訳をしたんだけど全然自分の人生が変わらなかったって。それはジョークなんですけど、その真逆でもうそこからずっと通訳をしていて、アクセスのクラス海外に行って年に7回から8回ぐらいは国外に出て通訳をしていると言っています。でデーンが彼自身が初めて行く国でやってくれるクラスっていうのはものすごいたくさんのその可能性の扉を開いてくれて、でそれはそれでものすごい素晴らしいクラスになりましたというふうに言っていました。Thank you for remembering all of that, or writing it, or whatever. Yes, I'm right. Reading. Beautiful. Great, yeah. And maybe before we end, I would like to mention, people are asking, sometimes they're confused about places in Israel because Israel is so small and we have such a variety. So I would like to mention maybe 4 places. There are many more, but if you visit Israel, these are the places that I would recommend. Oh, so one of the wonders in Israel is the Dead Sea. I don't know if you've heard about it, the Sea of Salt, where you can float on water. You don't need to hold your body. Maybe we'll put some pictures in the live Facebook that you did in the comments. Maybe I'll put some pictures from the Dead Sea. You just float, you enter the water, you float, and it's very nourishing and it's very healing. It's healing for the skin, it's healing for the body, and it's the lowest place on earth. Like on all the planet, it's the lowest place on earth. And it's very, very, very unique. A lot of people go to meditate there
or to do healing retreats. And it's only 30 minutes from Jerusalem. You know, Israel is small. You can do Jerusalem and go to the Dead Sea even. Is it close from the venue? And from the venue, it's 1 hour and 20 minutes. Okay, 1 hour. Something like that. Hour and a half, yeah. 1 and a Hour half. and a half, yeah. It depends from where you go. And usually you want to go there by daytime, not by night. Okay. It's really, really beautiful. And it's overlooking Jordan, the land of Jordan, because half of the Dead Sea is Israeli and the other half is Jordanian. And it's beautiful to see the views. The mountains are red, and when the sunset is there, it's just magical. Okay, let me So translate. this is one place that I recommend. Okay, you can cool. say that. Yeah. で、そのイスラエルっていう、今回そのクラスで行くにせよ、別の機会に行くにせよ、すごくいろんなものがあるので、どれを見たらいいかわかんないっていう人もたくさんいるんですけれど、おすすめを教えてくれると。で、まず4つおすすめがあるんですけど、その1つが視界、デッドシーっていう呼ばれている視界ですね。なので塩分濃度がものすごい高いので体が浮いちゃうっていうその視界です。でそこではものすごくヒーリングのエナジーに満ちていて、たくさんの人がそこで瞑想をしたりヒーリングのそのリトリートがあったりする場所なんですね。ですごく皆さんの肌にもいいしボディにもすごく優しい土地です。でエルサレムから30分で、今度クラスのあるテルアビブからは1時間半ぐらいのところです。で、その場所的に視界っていうのはヨルダンとイスラエルの間にあるので、ヨルダン側もすごく見えるところで、その山が見えたり、ものすごく景色が綺麗なところなんだそうです。で、地球上の中でものすごい高度の低い、最も高度の低い場所だというふうに言われています。The second place I would recommend is Jerusalem, of course. Okay. It's the holy city for all religions, or most of the religions. And I don't know if you know, but the old city of Jerusalem, which is surrounded by a wall, it's actually 4 quarters, a quarter for each religion. Although, you know, they are all together, but we say that there is the Christian quarter, there is the Muslim one, there is the Armenian one, and the Jewish one. And it's a beautiful mixture, and there is the market there. So it's, and also the history, you know, the Bible time is alive in front of you. When you walk there, it's amazing. And if you feel entities, get ready. Did you say there's a wall? Yeah. What are they there? I mean, there's a Christian wall, did you say? Wall? All the quarter is surrounded by a wall. Like wall. Water is surrounded by the wall. Yeah, I will send some pictures. It's like a city, the old city, and it is surrounded by a big wall of stones. Like, that used to protect Jerusalem in the Bible times. I see. So it's from the Bible times. It's very ancient. Okay. で2つ目、おすすめの場所2つ目はエルサレムです。でエルサレムっていうのは皆さんご存知の通り聖地と呼ばれています。たくさんの宗教の聖地というふうに呼ばれています。でそのエルサレムの旧市街に行くと、もう本当にその聖書の時代からのなんかこう遺跡が残っていて、もう丸い町を取り囲むように壁が立っているんだそうです。でそれがこれがクリスチャンはこことか、イスラム教はこことか、ユダヤ教はこことかっていうふうにそういうふうに決まっていて、でものすごいそこに行くともう聖書の時代っていうのが目の前に展開されているように感じるんだそうです。で後でこの写真をなんかどっかに載せるっていうふうに言っています。Okay? And if you have time, then I would say you go to the north. In the north, we have the Jordan River, the Sea of Galilee, which is sacred to the Christian people. It's where Jesus walked on water. And it's beautiful, and it's very sweet and loving energy, very nurturing. Like, I love going there and swimming in the Sea of Galilee. It's beautiful, beautiful. Sea of Galilee. Sea of Galilee, Kinneret, it's where Jesus walked on water. Near the Jordan River, it's in the north. And if you have time, you can also go to the southern, then the Dead Sea. There is the Israeli desert,
where you can see the camels, you can see the desert, and it's also beautiful landscape. And this is the energy of quiet, of wilderness, magic also. Okay, great, thank you. で、3つ目のおすすめが北側、イスラエルの北側のヨルダン川の近くで、ちょっと日本語で何て言うかわかんないんですけど、Sea of Galilee というその海かな。で、海でイエス・キリストがそこを歩いたと、その海を歩いたっていうふうに言われている海があるんだそうです。で、そこはすごく愛のエナジーに満ちていて、で、彼女はロニットはそこに行くのがすごく大好き。で、たくさんの人がそこに訪れるという場所。で、そして4つ目は南の側で、砂漠の近いところなんだそうです。で、そこにはラクダもいて、景色が綺麗で、とても穏やかで静かな場所になっています。で、そこの自然というもの、ワイルドの自然のエナジーに満ちたところっていうのが南部の方の砂漠だそうです。OK! Cool. Thank you. Arigato. ガリラヤ湖って言うんだ。Okay, in Japanese, my friend sent me the translation of Sea of Galilee. Yes. In Japanese, yeah, it's a lake? It's a lake. Okay, ガリラヤ湖だそうです。Galila? Yeah, in Japanese we say ガリラヤ湖。Yeah, ガリラヤ湖。Thank you. Okay. Well, thank you, everybody. 皆さんどうもありがとうございました。It was so much fun and we couldn't stop talking. Yeah. 楽しすぎて喋りを止めることができませんでした。Talk all together. Yeah, just like the other You day. put few translators together, you take the risk. Yeah. Thank you so much. תודה רבה. שלום. שלום, תודה. תודה is arigato. Shalom is Shalom is peace. peace. Peace and hi. Hello. Hello. シャロームってヘブライ語でこんにちはだと思っていたら、平和という意味でもあるし、こんにちはっていう意味なんだそうです。で、シャローム and トダ。トダがありがとうだそうです。ありがとう。じゃあ皆さん、今日も長い間ありがとうございました。Thank you, everybody. And I think we're going to have another interview sometimes in the future with different friends again. So until then, see you and thank you so much and shalom. Grazie, arrivederci. Sayonara. Arrivederci. ありがとうございました。I will post the recording. Yay! Thank you so much. Bye bye. Thank you, everybody. Bye. Bye bye.